the opportunities chigo chamone chile alimwabo olie committee memorandum mwate banko ngamole so ende to yesta to yerigereriga lakini ayande gagokolekana buna bona ayande takolekana tiga mana ya mache takoleka twate bunga chumaine estima na mache ngochale igekara mukulike byono biro bimurabitiga kandi igekara narangambia ira neriwa amangana yechipara na ayande His Excellency the Governor na umerete committee barweta mangana abasale bosia sobosio this morning ekana kwa nanere promised tinga keria eire ria ruete bale na barobu galia atatimiza serikali abekire sibesa asechi project awo among them nechichiro cheito serikali nere committed to make sure ngachichiro cheito chirichitara igoru chonsi ngo chigora tole na to make sure nga umwananchi na abwate a conducive environment asagakorera biashara yani amazingira maya asagakorera biashara byayo na kiye kugaragara twacha iga ubwali wetani kwigore echire yagachetwe no go declare lituko lia Wednesday over the official market day ye chiro yo bwali ngatimogoteba kiagera amatuka mange wabeire iga tutamanye tinga lituko bono lie chiro lia bwali tukoki committee nja ikaransete ekaligereria usually kali county government egochora lituko committee echiro nere goikaransa yakora analysis yaligereri chichiro chietana ininga matukoki yamanya gochora elimo bale office minute twayanjira twacha twalonje ni committee na yakorete bakaligereri bakarora lituko lya Jumapili ikongenerororo bakaligereria Monday konyora abantu banyambambo batebire nga batagete Monday Tuesday tobwate nyamusi Wednesday echirere ange kabisa miruka Thursday mawawanero na kebirigo bagateba ngali tukoliririgiya Jumatano. So we are here today to declare nga litukoliro official diye chiro yobwali ne litukolia Jumatano. Mangana akwanirwa mange egentonko batebinga buna twacha kwigole chire yiga bintu bya serikali ngiraiga na ende bya serikali kine byaba na inchi kere tangia bekirwa iga ekere estime bekiriga iga ni kwe kokonya. Let's avoid vandalism ase okororo montago kunegento egento because bitebine byeito afadhali akeripot egere atwa enyare kuliwa ntaitotiria mukaze kera mangana ya kwanwa sama singire yiga igentonko ba sabeke monaende egere tunyare go support abanaita se biashara bagokora egere to support no mulemi. We are encouraging you more for muchi group tokoroka cooperative societies tobwate farmers cooperative societies iga tobwate cooperative chia mabere tobwate chia ekagwa ntogane tingonye koro mulemi bwe avocado nekirani yawo no mulimi gwa avocado naye no bwato musani okolema avocado beka namo requirements ekirera isi tu moika abantu 15 mofo mwe cooperative nabo moko oraba obisaba ito kere sub county ne bwato mo cooperative mo nie bintu byino bune group yeko baraisi ndi mugutwara fagini power no nyene serikali ekegeta ito bakonya yeko baraisi kubwa ekerura yebuye so wondega yako batebinga afadhali kegera bangi kwenziga nabale mitole emerike lyobwate neba nekinyeni kinsaga linebu beka namo bunabalemi mofo mwe cooperative tutoko bakonya ko register no nyine kere tutayitiko ba support ngeko baraisi naende ntarawo mangana cooperatives kere what to form a circle afadhali make sure wasoire circle aba bisabaite tobaite target bare register banton limia sita Nechibesa kiribago save, there is a matching grant. Meaning, bago save $1 million yemo, a grant nero bako eguye, $1 million. Chibesa chichiba konye, bako peshana among themselves, by improve their livelihood. Ejinere inkire serikali tego chagocha buo, ekolia za individual nyare koko konye. Weka namo, ekera umoja ni nini? Umoja ni nini?
Asante sana. Egento kuchukwana kyomo elio nigoro ya amangana investment. Mai kama tukamange tukuka na investors bakuru Ngumbu, bakuru China, bakuru India ya aiganto kwata abana baito babwate nonyene bibarua iga. Otebanga ki bali babwate banyorire gento tafadhali invest igaka mweshimiwa ntomanye tengo obwali igaiga no nchekare na kinete buno yo makwana obwali was doing very well, lakini for some reason yabeire buna yabeire, lakini we are here to tell you ngaki abantu barakini obwali naende nitwe abantu banyamira tigambaye omufano yo ekere twachiti kwigule chiro ya magwawa gali